Hola amigos, buenas noches, sean todos totalmente bienvenidos a un video más. El día de ahora pues nos encontramos por acá, muchos del nene se fue. Ya estoy dentro de la casa, adentro. Teníamos a un gran hombre aquí ustedes. En seguridad. Ajá, Vamos a entrar. pero estamos fuera de casa ustedes, estamos retirados y hoy nos venimos a hacer una fogata. Miren cómo andan aquí bien trajeados, muchas lumbres ahí donde están todos. Allá están, ahí está Chino también, y Niño. Bueno, vamos a ver si ahí está. Yo creo que se mira mejor así, va. Sí, mejor. Vamos a apagar el poquito. Ajá. Yo tengo mi... Bueno, así de que para todos aquellos que nos vayan a ver, hoy pues andamos fuera de casa. Queremos pues agradecerles ahí a todos los que nos vayan a ver. Hoy nos vamos a lanzar una fogata a ustedes. Sí. Cuidado, ya yo creo que con eso, ya ahí está. Bueno, entonces aquí anda Chino también. Cuidado, va a quemar un chan. No, ese jumbo es mala idea tenerlo ahí arriba. Bájenlo para el otro lado. El hombre, métanlo ahí, ve. No, vas a quemar el costal. El costal. Miren, aquí tenemos tenemos un costal. Ahí tenemos de lo que vamos a tomar. Tenemos el chamaco también. Ajá. Tenemos frío, chamacar. Ajá. No, pero no por eso está la fogata, pues. Sí. Pero mucha llama, considero yo. Bueno, para aquellas personas que se van a preguntar qué están haciendo estos locos por acá. Se cae un poquito de gracia, ahí ponemos todo de adentro. Calidad, domingo. Sí. Va a tomar una foto ahí juntando el juego, ustedes háganse. Ajá. Miren para acá, apaga tu linterna. Ahí está. Miren para acá, muchachos. Ahí está. Va. Entonces, por primera vez lo estamos haciendo. Sí. Desde ya, pues, esperamos de que les guste. Entonces, por acá, perdón, nos detuvimos ahí a ponerle pol. Entonces, aquí miren, mucha llama, considero yo, mucha. Ay, Dios mío, Chino, Cuidado. Cuidado, rieguen así la... Pero por eso vamos a echar leña un poquito húmeda para que... Bueno, ¿de qué? Leña húmeda, mucho Ajá. para que haga como que brasa. Ajá. Sí. Bueno, entonces, para la persona que dijo que quería ver una fogata, pues que comente ahí que si le gustó o no. Mucho humo. Pero nosotros por acá pues estamos haciéndolo. ¿De cuál? Ese humo para los recursos, ya nos van a picar. Sí, no, ahí está bien. Lo que arde es el chiribisco, va. Estamos como a 3 horas de casa ahorita. Sí. Sí, no, no estamos tan lejos ustedes, pero bien. 10 minutos. También echamos el juego. Consideramos de que ya son las 11, vamos ya. Sí, ya va. Antes que fuimos a traer leña, y que si el niño hacía traer un manojo de escobillo que tiene doña María para hacer su escoba. Lleva unos estos para juntar fuego y dice, no, si eso es escoba, digo, no, si ya no lo van a ocupar porque está todo seco. Bárbaro, niño. Bueno, voy a desconectar la linterna. Porque así pues solo pongan la linterna así abajo, ve a la par del jueguito para que se mire bien calidad abajo. Bien bonito. Ajá, así ve. Miren, todos andan enseterados. Niño carga suéter. Omar carga el de él. Vos no tenés, va. Nada, va. Bueno, Omar pues está poniendo ganas ahí también ustedes. Para que ajá, en Petén estamos ahorita. Mira, ve. Y todavía, mira. Chica, niño. El niño como que fuera policía, mira lo que anda. Bueno, entonces, ¿qué es lo que vamos a bajonear, decís vos? Sí, supuestamente a echarnos de la golosinas. Bueno, se trajeron golosinas y usted
y salchicha. Y trajimos una pelota para jugar por si Bueno, miren, sabemos de... agua, mira esto más. Ajá, Vamos a separar un poquito porque no hace que nos... sí. Mira, sí, no, separate un poco, no hace que te quemes. Sí, porque Bueno, lo que yo les quiero decir es de que si ustedes pues van a ver esto acá, Ah, sí. Ya. ¿qué? Y eso van quemadas aquí. Ah, la mayonesa. Y la salsa no hay. Salsa, sí, no hay. No había Y chile no trajeron también, va. Es que ya estaban cerradas las tiendas. Ya estaban cerradas las tiendas, va. Aquí a las 9 de la noche cierran las tiendas. Bueno, A las 8:30 ya no hay. ya. Así hace la tienda. Ajá. Y había un montón de policías había en la aldea. No, hombre, o sea que sí ya estaba, Ya estaban cerrando las patrullas, habían. sí, como ahorita, no, y como si ustedes se pueden dar cuenta también es de que por esto lo de la Semana Santa no quieren a nadie ya abajo, Sí. 10 horas de la noche. Pero bueno, entonces, para comer mingo, ¿Ah? francesitos con salchicha, ¿va? Sí, pero las salchichas las vamos a sacar. Por decirlo, me tengo sobre esa, sí. Ujú. Pero las salchichas considero que mejor asar. Las vamos a asar, vamos a, ¿ah? No, porque tiene que ser verde. Ahí, está tirado. Ay, ese, Como que fuera volcancito. mucha, que llamaron es eso, hombre. Mejor porque así se mira más clarito. Se mira bien claro. Miren, estamos Se cae mucho. Ay, en cae el brazo. oscuro. Ay, no, hombre. Ah, la madre. Bueno, entonces vamos a continuar ahí siempre en otro video. Ah, sí. Vamos, sí. Vamos a contar unas historias de terror y en realidad lo que nos ha pasado. Fíjate que un día iba yo por el campo, me caché 5 quetzales. De terror, yo tengo una historia de terror, pero sí es de terror. Oye, va, las vamos a contar ahí en un siguiente video ya más después para que todos vean de que hoy sí nos vamos a derretir mucho. Omar, ¿vos tenés miedo o no? Miedísimo tengo. Ajá. Hay poquito de espanto. ¿Dónde será? Pero La bruja ya estaba trabada, ya la mataban. ya la mataban. No, muchachos, no, hablando de terror, sí da miedo, muchachos. Tal vez nos van a huevar, así en serio. No, hombre, ya fíjate que cuando, ahorita, no sé qué lo tengo ahorita, ya van a ser las 12. Ya a las 12 en punto, oyen que grita una mujer aquí en el... Sí. ¿Dónde está mi hijo? Aquí está Mingo. Vas a sentate ahí, mira, Mingo, para que te mires bien a jugar, porque ahí parado tengo que levantar la cama. Así sentado como estaba. Muchachos, yo considero que tiene mucha llama. Enciendan su linterna y apáguenle la llama para asar las salchichitas así bien de agua. Ay, yo Bien. Ay. Bien, día. ¿Cómo? ¿Cómo son las palabras chapinas? ¿Cómo son las palabras? No, así sinceramente. Decimos, Nelson casaca, vos. Pajeros. O son pájaros. O cuando te dicen algo de que tal vez nunca lo has escuchado. Ah, pero o sea que la palabra huevo es Es un huevo. ajá, es un huevo para comer, va. Pero el chapín malinterpreta las cosas. Entonces ya piensan, o sea, diferente pues. Pero hasta acá pues nosotros decimos esas son porque son. Hay algunas afuera, güey, que saben. Fíjate que ni hoy estaba viendo yo el teléfono. Pongan su linterna así ve, para abajo, para el jueguito. La mía se le fue la carga. Ajá. Fíjate que yo Meco, Ajá. estaba viendo yo mi teléfono. Me tiraron en un grupo. Y empecé a responder. Muchas se me opacó el video. No los miro mucha. Vamos a ver. Empecé a ver el teléfono. Ajá. Me cayeron varios mensajes. Y lo que se me había extraño ahora, me cayó un número desconocido. Lo primero que hago es preguntarle de dónde es, ¿va? Ujú. Le pregunté, oye, una pregunta, le digo, ¿de dónde eres? Bueno, se puedo saber, pues. Ah, me dice, soy de Paraguay. Fíjate que de dónde, vos. De Paraguay, ¿no? De para. Sí, de Paraguay. Oh, bueno.
¿De hubieras hablado en inglés? Oye, le hubiera dicho. Oye. Hoy es domingo y el cuerpo lo sabe. Le hubiera dicho. Sí. Vaya, entonces amigos, vamos a continuar en un siguiente video, así de que muchas gracias por vernos. Así es como hemos iniciado y esperamos de que les guste la segunda parte. Nos vemos hasta la próxima. Bendiciones, Mingo. Adiós. Tira un beso pues para despedir la noche de pasión. Ya. eso, Mingo. Cusco, Mingo. Vaya. Así es. Hasta la próxima entonces, que Dios los bendiga. Dios bendiga.